2 Timothy chapter 2, 1 to 5. It's in page 1341 in your Pi Bibles. Page 1341. If you have found it, say amen. Amen. Okay. Now, what we will do is, we will read the English 1 to 5 and we will read the Ilocano 1 to 5. Okay ba kayo dyan? Okay kayo? Okay. Verse 1, everybody, go. Thou, therefore, my son, be strong in the grace that is in Christ Jesus, and the things that thou hast heard of me among many witnesses, the same commit thou to faithful men, who shall be able to teach others also. Thou therefore endure hardness as a good soldier of Jesus Christ. No man that warreth entangleth himself with the affairs of this life, that he may please him who hath chosen him to be a soldier. And if a man also strive for masteries, yet is he not crowned, except he strive lawfully. Ilocano, everybody from verse 1 read. Si kangarod, anak ko, bumileg ka, ti parabor, nga adda ken Kristo Jesus. Ken dagiti banbanag anangeg mo kanyak asinaksyan dagiti adu, dagitoy ikomit mo ka dagiti matalek at tao. Isuda ang makabalinto ang mangisurumet ka dagiti sabsabali. Agibtur kangarod tinabayag, akas na imbag abuyot ni Yesu Kristo. Awan ti tao nga makigubat, ken maringguran kadagiti pagsapulan dayti abyan. Tapno mabalin na ngay aywen dayjay ng pili ken kuana a soldado. Ket numet ti tao makidangadang kadagiti pagayamanan, saan ang mabalangatan no saan ang makidangadang anain kalintagan. Agkararag tayo kakabsat. Pray for me as I preach, okay? Apo Dios, adti kami ngagpakumbaba iti imatang mo. Ipariknam ka dagitoy nga kakabsat. Ti pateg ti panagserbiken ka, ti panagbalin nga napudno nga soldado ni Kristo, halaeng nga iti kada Domingo no di ket ti inaldaw. Gauray awan kami nga adipen mo nga makakitkita ken kadakwada iti amin agaraw iti panagbiagda. Si papanunot da kuma nga kanayon, nga dagiti pilyenda ken desisyon ken aramid dati inaldaw, sungbatan danto apo ken ka. Gaputa da kami nga soldado, sika iti chief commander mi Apo Jesus. I pray that you will bless us today, Holy Spirit of God. Bless the internet connection. We have some guests and new believers joining us. I pray that they too will be blessed by this message. In Jesus' name we pray. Amen. Agtugaw tayo amin kakabsat. Ti paulo di mensahe ngayon nag-iburay kada kayo nga manen is the traits of a good soldier. The traits of a good soldier. Now, datayo nga Kristiyano ket maibilang nga soldado ni Apo tayo nga Hesu Kristo. Ket kas soldado ni Apo Hesu Kristo, sino kada kayo kakabsat, iti makaibaga, nga sika kas maysa nga soldado ken buyot ni Kristo, maysa ka nga napudno nga soldado wenno buyot ni Kristo. Amuyo kakabsat, kaduan kadatay nga Kristiyano, ti maysa nga rason, iti panaglamiis tayo, kaputahan tayo nga si papanunot nga kanayon, no siyasin no tayo, iti daytoy nga biyag. Now, laglagi pa nyo kakabsat, nga haan kalaeng nga tao nga mapanagubobra, agsapol ti pagbiag,
kat ada pamilyam nga pakpakanem, adda dagiti kayat mo nga tarigagayan nga maaddaken ka iti biyag. Tano kastalaan kakabsat, iti pagpulpuligusan, iti panunot mo, nakaborboring iti agbyag. And I know, I may not be there, but I must say, many of you are getting bored with life. Maboring kayon ti biyag. Mabannog kayon kakabsat iti panagbiag. Ngamin apay. Kasi di pa nagkita tayo ti biyag. Kat kasla routine nagpulpuligos lang ti inaldaw. Agring ka mapangkaagubra. Ano sampiman ti makisama kadagiti kakadwa. Uray narigat anusam tapno damasarakam nga kwarta. Nga pangbiag mo ti pamilya, pagbayad mo kadagiti bills mo, makaitid ka ti tithes and offerings mo iti Apo, kaslakas jay lang ti pagpulpuligusan na, kat kunam nagboringan ti panagbiag. Makabannog. But life doesn't have to be boring. Life doesn't have to be a boring, routinary cycle of life. Ti sekreto na kakabsat, masapul ngamin, nga identifyin tayo, noan niya, dagiti akam, ken roles, nga inted di Apo kada tayo, iti dahi abiyag. Kat kadagita nga akam ken roles, di tatayo kakabsat, nga planuan ken panunutan, iti agenda, wano, itatay nga evaluated, ti faithfulness tayo. For example, datayo kat anak ti Apo. Kas anak iti Apo, anyada dagiti rebengem iti Apo. Kas la idikalman kakabsat. Ada kasarsaritak na may isang kabsat na iti Apo nga dati abroad. Kat kinumusta? Kumusta ti relasyon nyo nga agasawa? Kat kunana kat kuha nga rod, pastor, no dumagat, adda dagiti aming pagkinaawatan, adda dagiti pagsubangan me, adda dagiti conflict me. So, insurok isuna kakabsat, kat adda dagiti sinaludsud ko, nga DJ sungbat na, failure isuna kakabsat, kadagiti nga saludsud ko. Kat kunaking kwa na abos man pa ita adayo ka ita asawam. Ta iso na kat adati balasiw taaw. Kat ti asawa na adati ti Pilipinas. Kat no di mo aramiden dayta nga imbilin ti Apo king ka nga husband love your wife. Kat adda dagiti sumagmamano nga wagas nga panangipakita ti panagayat mo ita asawam. Nga aramidem dayta, gaputa si kakat anak iti Apo. No hammo nga aramiden dayta, halaan nga agsaper kayo nga agasawa. No diket, haan ka nga agbalin nga faithful iti Apo. So ngayon pa-realize ko kingkuan nagakabsat, that life is not just about go to work, earn some money, and provide for your family. But if you are a Christian, you have to identify your roles in life. And in those roles, i-manifest mo ni Apo Jesus kadagita nga banbanag. So, umuna ko na, you are a child of God. Kas anak iti Apo, anak dagiti rebengem, ag-devotion ka. Itid mo kingkuana dagiti apagkapulukon sagsagot. Ag soul winning ka. Are you doing that in your life as a child of God? Number 2, as a husband, are you doing that to your wife? Sabi ko, every wife has a language of love. Ni bakit mo ti panagawat na ti ayat communication? So nohan ka magkikam-communicate kan bakit mo, uray padpadalham ti kwarta, han mamarik na ngay ayatem. Tati panagawat na ti ayat, communication.
Kano di mo tawagan nga kasarsarita ti inaldaw. Kat she will never feel secured. Kunanan to, di nakay-ayatin nila kay. Uray pagpadalhan nak iti kwarta. Ngam no tawagan ti inaldaw. Kat kasarsaritam. Agin inistorya kayo. Uray hamunay pagpadalhan kwarta. Ang padalhan mo lata. Kunat. Kat kunanan to, permi nga mariknak ti panagayat nila kay ko kanya. Taisot lengguahe na nga panagawat ti ayat. Aramidem day tagaputa ko na ti Apo, husband love your wife. Amo kung ko na nga, di nakla maawatan ni bakit. Agob ubraak, nabannugat ka nagmalmanan, sa pulen na pelang agtungtungtong kami. No kastamot lang arod ko agawit ka na't Pilipinasan. Kasi iti Apo napatpatag nga intakta relasyon nyo nga agasawa ta isot imbilin na ta Biblia. Ti kayat kong ipakpakita kakabsat, no Kristiyano tayo, datayo ket nakaigalot, han nga naigalot nga nadagsen, ngam naigalot nga itunda na ti pagragsakan, naigalot tayo kadagiti sa uti Apo. Nga dayta nga panakaigalot tayo, proteksyon tayo ti panakaikulbo, proteksyon tayo ti panakatnag, proteksyon tayo ti panagbaaw, proteksyon tayo. Nga dayta nga panakaigalot no surutem, itunda na ti panang bendisyon ti Apo ti biyag mo. Kas Kristiyano, naigalot ti biyag mo ita sa uti Apo, kat no di mo arabiden, day rebeng mo nga suborot ti sa uti Apo. Hala nga ti Apo agledaan ti biyag mo, sigurado han na adayo ti panakaikulbo ti biyag mo, ket ti Apo no pudno nga anak na ka, pariknaan na kakakapsat. Hello? Are you listening? Isu nga, dayti ibagat ka mensahe kada kaita nga manem. Hanyo kung kuna nga, soldado ni Kristo. Kasano ko soldado nak ni Kristo? I-explikar ko king ka, tano Kristiyano ka, soldado ka, at the duty nga kasoldado ni Kristo. Nga no aramidam deto'y kakabsat, protection mo manipod, protection mo ti dakas, protection mo, iti panagkamali ka, dagiti desisyon. Kat daytoy, akam mo nga kasoldado ni Kristo, iso daytoy ti mangted, tinasamit ka naragsak, nga anag ti biyag mo. Hello? Iso nga mo mabalin nga ko na itagat, kasladyak maawatan, it's very abstract. Tulungan kayo kakabsat, nga maawatan nyo iti realidad ti panagbiag. Ti panagbiag ti maysa nga pudno nga soldado ni Kristo. Iso nga ita nga malam, isurok kada kayo, that traits of a good soldier. No saan ka nga naimbag nga soldado ni Kristo, hang ka nga soldado, soldakas ka. Hello? Damagaman ta kaabay mo, soldado ka, uno soldakas ka. Amen. Si bibiyag kayo ba'y kakabsat? Okay. Now, so, maawatan yun kakabsat, deti punto, ti mensahe tayo, amen? Okay. As a good soldier of Jesus Christ, there are several traits nga sursurwan tayo, nga pagbalinan ken pangikonforman ti biag tayo. Umuna ti amin, a soldier of Jesus Christ is brave to the point of death. Ti pudno nga soldado ni Kristo, masapol nga balunan na ken sursurwan na, ti agbalin nga naturen, nga uray peggad ti patay ti sangun na, ket saan na nga ikompromiso no pagtalikudan iti Apo nga commander-in-chief na, ken saan na nga ibabain iti Apo nga i-representar na. Brave. Laglagipon nyo kakabsat, nga iti dayti nga lubong, makidangdangadang tayo, iti kabusor, ken kadagiti sistema,
ken kadagiti hana naimbag nga banbanag. And because we are soldiers of Jesus Christ, we need to be brave. Alam mabaling nga kadatayo kakabsat, kasla kanyak ti personality managbabain. Di makelak nga managbabain. Adda pa nagalumiim. Uno mabaling nga ti personality tayo kat weak. Hantayo sanay kakabsat nga maki-conflict iti tao. Because we are peace lovers and we should be peacemakers. But there comes a point kakabsat nga nagtakder ka nga para ti Apo, you will face conflict. Maybe with your family, with your relatives, with your colleagues in the job or in the workplace. Kat no donteng digitoy kakabsat, digitoy kat pasamak nga mangsuot king ka, you have a choice to compromise or to be brave and tell what is right and do what is right. Even to the point of death. Kaya nangasawan, deto yun DJ kadaksan kan kadagsenanan kakabsat nga consequence di panagtakder mo iti Apo. Matanggap mo deta maikat ka trabaho kung deta patayin da ka nga tigpasan da tatingad mo. Gaputa pamatin, narigat. Awang nga tamat ka datayo ti kasjay. But just to inspire you, no apay kakabsat ka kasjay langanan, ti kapatid, deti sa uti Apo, nga hantay mabalin nga ikompromiso kakabsat, tamakita tayo digiti mununa ngan anak iti Apo. Ni John the Baptist, amuyo kadi kakabsat, the first Baptist, he was beheaded. Gapo kadayjay panang rebuke na kini Herod. You cannot have your brother's wife kunana. Kat one day, gaputa nabainan di asawa ni Herod. Pinagsala na di anak na nga babae. Naiayo ni Herod. Kut ko na ni Herod, balasan ko. Anak kayat mo nga dawaten, ibagam kanyak. Napanggan nanang na, nanang. Kuna ni Herod, dawaten ka no ti kayat ko, taaramidan na. Kat kuna na nga kasta, gaputa nabainan kini John the Baptist. Kuna na, dawatem ti ulo ni John the Baptist. Kat awan pa nagdudwa, pinayapan ni Herod, dagiti tao na kat kuna na, ingkay pugutan ni John the Baptist, iyagyod to iti ulo na. Adipon ti Apo, napugutan, ngamahan na tinalikudan iti Apo. Dagiti mo na nga apostol, ni Apostol Pablo, gapo iti panang ikasabana kini Apo tayong Yesu Kristo. According to history, he was beheaded. Ni Pedro, he was crucified upside down. Makingatot saka na, makimbabati ulo na. Nga nailansa. Apay, gaputa kinid daw na nga kunana, Jack Baikari, nga iti papatay ko, katkas ti papatay ni Kristo, gaputa inlansada. Kat kunana, baliktadan nyo, pakimbabaan nyo ti ulok, pakingatuan nyo sakat. Kat iso nga inaramid da kakabsat, inlansada aging ga iso na nga natay. Digito'y kat saan da nga natay, nga awan kay siskan na, no di kat natay da, kasoldado ni Kristo. Ni Andrew, napan ka dagiti lugar, nga barbarik dagiti tattao. Cannibals, handa lang nga mangmangan ti karne, ti animal, mangmangan dapay ti karne ti tao. Kat gaputi papan na ijay, inlansada met iti cross. Ni Matthew, nga tinugkit da ti bakrang na, aging gana nga isuna ket natay. Ni Santiago, binatuda, dinandanog da, aging nga natay.
Ni Simeon, pinatay da. Gapot adi na kayat, iti agrukbab ka DJ Diyos da, iso di init. Ni Matias, sinukatan na ni Judas, pinuuran da nga si bibiyag. Ni John the Beloved, impanda kakabsat, iti agburburek nga mantika. Digito nga tattao kakabsat, handa nga natay, nga awang kaisiskan na. They did not die in vain. No dikat natay da, gapo kinaputa yung Yesu Kristo. Kaya't nakasawan, listen, kasjay ti kaunag, iti commitment da, iti apo, kan ti ebanghelyo, iti apo, nga uray, biyag ti agbalin nga kasukat na, haanda, nga ibilang nga napatag jay biyag, napatpatag jay pamati da iti apo, ket adaturod da nga nang sango ti peggad ni patay, kas napudno nga soldado ni apo tayong Yesu Kristo. Damagak mamut king ka iti dayti nga malam. Si kakadiket may nga naturod ken napudno nga soldado ni apo Yesu Kristo. Are you a faithful and brave soldier of the Lord Jesus Christ? Amoy ti problema, ikadigito nga panyempo ken panawon kakabsat. We are becoming men pleasers. Hantay kayat nga ibagati kinapudno. Hantay kayat nga masaktan ti tao. But brethren, listen. As people and soldiers of Jesus Christ, we need to speak the truth and stand for the truth. So nga, amoyo, in the HBBC, I could say that Pastor Jun is a good soldier of Jesus Christ. Kita nyo no ibaganat kinapudno kakabsat. Masaktan ka at kinapudno. Ket masaktan ka at wrong ta position mo ka. Kuna dagat natamaan nakte preaching ni pastor. Wen at tibiyag mo at dadya nagturungan di mensahe. Panawam ngamin deta nga aramid tapno no ibagami di kita nga bambanag hangka matira ka kausad. Hello. Napuntaan nakte message ni pastor ko nam. Katwa na ta DJ tirtira mi nga aramid isumati obraan. Natamaan nak deta imbaga ni pastor nga binat unequally yoked with unbelievers. Wala ta adamot gayem mo nga unbeliever. Di ka talaga nga natira ka kakabsat. Katata, numasaktan ka, agsui ka, pumanaw ka, inka sumarak ti sa bali nga church, kada kami nga pastor, nasakit kakabsat. Ngamhaan mi pampanunutan tay jay, masaktan kami nga pastor, nga maawanan kam ti miyembro, ay ayatan da kayo nga kakabsat ti apo. Ngam napatpatag kada kami dayjay sao iti apo. Kat diti church tayo kakabsat. Hangat ikit-kitaan tayo sinot na baknang, sinot adaturay na, sinot adaadal na. Ti church tayo kakabsat, tikit-kitaan tayo, sino iti adapuso na nga agtulnog ti sao ti apo. Iso nga by the grace of God, hang kami nga mabuteng, agalumiim, wano agaripa pa, hang kami nga agkitakit tirik nami, nga mangibagati kinapudno, gapot ay ayatan mi ti apo, kan ay ayatan da kayo. You see, that braveness and courage, a soldier of Jesus Christ must be brave. Hello? Naturod kay mo't lang kakabsat? Damagaman ta kaabay mo, adamon na turod mo nga magibaga ti kinapudno. Number 2, a good soldier of Jesus Christ is tough. A good soldier of Jesus Christ is tough. Ti kayat nga sawon ti tough kakabsat, hanga tay tough nga dete pagdalos ti CR, ti Pilipinas. Tough, T-O-U-G-H.
if we are going to be a faithful soldier, we should be tough. The word tough means strong enough to withstand adverse conditions or rough or careless handling. Able to endure hardships and pain and will not easily break. That's what it means to be tough. Di kaya't nangasawan, an antisiparam kakabsat, ngaiting ka pa nagserbi ti Apo, agdada sumangbay, nga problema, parikot ken pasamak, nga mangted king ka itirigat, ken saem, iting ka pa nagserbi iti Apo. Nalaka ti agbalin nga faithful, iti kinakristiyanom, kasoldado ni Kristo, no dagiti pasamak ti panagbiag, ket mayat. No agagri ti asawam, no agagri dagiti anak mo, no agagri dagiti tattao, nakamaymayat iti sumurot ti Apo. Ngam no adda ti hana agagri. No kontraan na ka, ni bakit mo, deta ited mo nga para ti Apo. No kontraan na ka, dagiti tattao, no katawaan da ka. I wonder kakabsat, no kayang pelang ti sumuro ti Apo. Amuyo, maka-bless ken maka-encourage day Kristiyano. Nga surutan na di pagayatan ti Apo. Nga oray kat katawaan da isuna kakabsat. Haan nga paapektaran. Addaken kuana, itinatibker nga pamati. Han isuna nga dete, sensitive. Nga nalaka nga ma-discourage ken maupay. Nagtestimony di kanman ni Angelo, one of our new believers in Batak City. Kat kuna na nga kasta, I got saved. Anakano nga na saved? December of 2021. Inawis isuna ni Jessa, one of our members in the church. Classmate na. Inawis na ti kapilya. Imbay nakigimong. Kat dedi nga Domingo, ay dedi nga may na pa nakisande, service. Inawat na ni Apo Jesus through my preaching. Idikwan shortly after that, nagpabaptize. Kat kitaan nyo kakabsat, uray nagadayo di paggapuan na Batak, umay ti bakara. No dita Hawaii, haan nga deal deta. Kasi adalugan nyo Kan expressway Ngam isuna kakabsat, di distance aglugan ti bus, umay ti lawag, aglugan ti jeep, nga umay ti bakara. Agawid tumanen, kada Domingo nga kasta kakabsat, nuhaan ka nga tough iti pusong, mabannog ka, mauma ka, maupay ka, ngam gapu ta iso na kat soldado ni Kristo, kat makidangdangadang nga para iti Apo, by the grace of God, 3 years han pulos nga nabannog, han na nauma, saan nga naupay, kada Domingo, awan absent na, umaylat ta magigimong. Uray adda kapilyata yun jay Batak, nga paggibungan ti malem, umaylat ta pelang itibigat. She is a tough Christian. Sika, anamat, kasanumat nga i-testimonyom, ti kinatibker mga Kristiyano. No, ag-testimonyo ka nga taita nga malem, adda nga ta maipaduyak-yak mo, nga may bagam, by the grace of God, digitoy ti panubok ti Christian life ko, ngam babal ti parabor ti Apo, napasaak amin. Adda? Uno paspasurot ka na Kristiyano, papaanawa ka pa'y. Buong ka pa'y ti ulo. Sakit ka pa'y ti ulo. Imbes nga sika, makadagdag nga encouragement ti pastor, may saka pa'y nga padagsan ti pastor. Hello? At damay paduyak-yak mo ita. No agsao ka, kat dapat amin tayo nga Kristiyano, at damay paduyak-yak tayo nga kasta kakabsat. May isa ka no nga aldaw,
Gaputahan na yung bagbagati naganak na umay makigimgimong. Agbalaw, digiti parents na. Kat kuna nabalasan ko, papapanam nga nasapa ti bigat ti Domingo. Ata, alas 8 jay gimong tayo. Alas 7, before 7 o'clock, adda jay highway nga agab-abangan. Kat kunadagan kan kuha na, papapanam balasan ko iti Domingo. Tiladan samot nga nasursuruta mon, kan nasarsara ka mon. Kunadagan kuha na. Kat siyempre kakabsat, by the grace of God, haan iso na nga pinaapektaran. Tipay nagpintas nga testimonyo na, idinyadal da pastor, may panggap ti panagbado ko na, pinuurak, imbeleng ko amin nga jeans nga badok. Ti pantalon na, maong. Imbeleng ko amin. You know, nagpintas kakabsat, listen to me. Amom iti talaga nga highlight ti biyag mo nga Kristiyano. Haang nga deta nakapimpintas nga cellphone mo. Haang nga deta nakangingina nga ginatang mo. That's not the highlight of your Christian life. The highlight of your Christian life, kat dagiti testimony kan stories ti biyag mo nga nagtakder ka nga para kini Apo Kristo. The highlight of Christian life is the stories related between you and the Lord Jesus Christ. Deta kakabsat ti highlight ti Christian life. Kristiyano ako nam, no awang kasta nga masaritam, bale wala awang kwenta ta kina Kristiyano. Uray nangina ta sapatos mo, uray nangina ta badom, uray nangina ta gamit mo, uray nangina ta cellphone mo, wala yan mga kapatid, no awang kwenta ti kina Kristiyano. Iso nga it's about time nga ikan tayo ti value ti Christian life tayo. Itaas natin ang worth ng ating Christian life sa pamamagitan ng mga bagay na pag tayo ay nasubok, doon natin ipakita ang ating pananampalataya kay Kristo. Ti kada panubok nga sumangbay ti biyag mo, kat ipakitam iti panagtakder mo ken panagan-anos mo nga para ti Apo, dumakdakkel iti kalidad iti Christian life mo. Isu nga jak ammo no anamot dagiti panubok yu dita, ngem hanak mamati nga awan, tano Kristiyano ka, adda ket adda dagiti panubok nga dumtengken ka, nga digitoy they are not meant to harm you. They are not meant to discourage you. They are not meant nga pagbacksliden na ka. But they are meant tapnon opportunity nga mangiangat iti value, worth, kalidad ti kina Kristiyano. Ang amno kadigiti nga banbanag ket nagbackslide ka kas jelat tagay nangasawan, awam masaritam nga naimbag maipanggep ti Christian life mo. Kayat mo nga rod nga si kadi Kristiyano agsao nga amuyo kakabsat. Nag-preach ni pastor na offendat, pimanawak, blessing ba yun? Amuyo kakabsat ni pastor, no adda makita na nga miyembro, nga adda madingar aramiden na, kanayon na nga patpatamaan ta preaching. Naimbag nga rod, no kasta ti rumrumwart ang iwat mo ang Kristiyano. Hangata nagbayat no kunam, muyo kakabsat, nag-preach ni pastor ti giving, Apo, nagsarita kam nga agasawa, nagrigat kada kami nga agadjas, gaputa adu dagiti paggastuan, adu dagiti kayat mi nga gatangan, adu dagiti plano mi, ngam nakabatbatad nga naglawag di mensahe ni pastor, ket numan pay narigat ti sumurot, ngam gaputa ay ayaten mi iti Apo, nagadjas kam nga agasawa, simurot kami, ket kakabsat to God be the glory, maibagak kada kayo, nagragsak ti sumurot iti Apo. Kasta kakabsat ti adda kalidad na Kristiyano. Hello? Hanga tay Kristiyano nga, amuyo kakabsat. 10 years sak dito HBB, sin aging gana ita, jakpay agtatights, makabless ka ro deta. Hanga soldado deta kakabsat, soldakas. Hello? Oh. Idi, last Sunday nga na minsan, idi
Iti Sunday nga na minsan, na disgrasya ni Brother Ray con Sister Lynn. Okay? They were on their way coming to church. Alas 6 na nga pimano, di balay da di kabulalaan. Naglugan dati tricycle da, nga wave, nga da sidecar na. Kat kuna ni Sister Lynn, hindi kasarsarita, na pamibinisita. At da kan liliklikan ni Brother Ray nga pusa. Ngam ko na ni Sister Lynn, awambot nakita nga pusa, pastor. Ana, day giant kakabsat, aya. Jay sango, jay balay dakwa, tito sani. Ijay ni Kwadong. Oo, doon mismo, Sister Jen, doon mismo sa harap ng bahay nyo, doon nangyari yun. Oo. At da kan lilikan na nga aso, uno pusa. Kuna ni Sister Lynn, wala naman akong nakita. Oo, kuna na kano. Kaya di ko ang kakabsat na imbalance dan, na idongpar da ije pader, na ipurwak da nga dua, tapos na itupa di ulo da kakabsat. Tinapakaruan ni Brother Ray. Na itama di ulo na di pader, ada basit crack na, very little. Tapos na fracture ti dua nga ribs na, pati di abaga na. Kat ititawagak kadeta nga Domingo, i-video call tayo man kunak. Agsao po, parmi nga makitam ti rigat na kunak apo. Maparalyze samot dahil kabsatan. Nga amuyo kakabsat, idi na pa may binisita ni Sister Lynn, agsangsangit, kat amuyo ti kunana, among pastor, kunana. Kunak ti apo, Lord, day di napasamak. Agdakang pele, di dara ti rupa. Bimbango na kore maululawat. Kat idinakitak nila kay kunga ng pakaruan. Nalipatak nga maululawak nga agsipleng di pa nagkidak. Napang ko inarayat nila kay ko. Kat ti kunak ti apo, kunana apo. Uray kastoy tinapasama. Kaya't mi nga ibagaking ka. Mas pay nga faithful kami ti pa nagserbiking ka. Kakabsat. That is increasing the quality of your Christian life. Nukang kanayon lata nga di ka dumdumngeg ti pang magbaga. Nukang kanayon nga kada problema maupay tayo lata nga di backslide tayo. Anang nga ron ti kalidad ti Christian life tayo. Anang nga klase nga soldado tayo kakabsat. Hello, nawatan nyo kakabsat. Hantay man nagpapada dagiti panubok problema ti panagbiag. Pero kaya ko nga ibaga kada kayo. Kadigito'y kat gundaway. Nga panangipakita. Ti pamati tayo ti Apo. Panagtalit tayo ti Apo. Ken panagtulnog tayo kadigiti sasauna. Ken every time nga gisten ka nga para ti Apo, you are increasing the worth and value of your Christian life. So nga kakabsat, we need to be tough. Tapnon may increase tayo, di kalidad di Christian life tayo, di kalibre tayo. We need to be tough. Amoy di kita soldado, di kita pulis, di kaliberda, nga kasoldado, depende di training nga nagdalanan da. Iso nga nukunam general, that goes with it, this is a tough soldier. Kasi hamo mabalin ti agbaling nga general kakabsat, no piyukot ka. Hamo mabalin ti agbalin nga general, no takrot ka. Hamo mabalin ti agbaling nga general, no bakla ka. Hamo mabalin ti agbaling nga general kakabsat, no sensitibo ka. No di kat ado dagiti nakaipasabakam. Kat you prove bravery. You have proven yourself to be tough. And because of that, you were promoted in your position and office. Kastamat ti Christian life. In the eyes of God, dagiti arig na kernel nga Kristiyano. Dagiti arig na lieutenant nga Kristiyano. Major nga Kristiyano. Dagito'y dagiti Kristiyano, ngayon pakita da, iti panagtakder da kan panagayat da iti Apo, tilaksid dagiti ado nga suot problema kan panubok ti biyag.
Ang digitay Kristiyano kakabsat nga papaanawa. Tala makikompromise. Tay labagin at pampanunutan na. Tay labukod na nga pagragsakan ti ikon-consider na. Tay lamasauti tao ti dingdinggen na kakabsat. Awan, narigat pa nga private. Baka nga hindi yan soldado ispya. Baka kadwa ti kabusor dayta. Baka kadwa na ka ni Satanas umay ka nagis-ispya dito kapilya. Hello! Sapay kumatawang kadatayot ispya ni Satanas. No di kat amin tayo, soldado ni Kristo. O kakabsat, listen to me. Ulitek nga ibagbaga kada kayo. Hangkuman nga ammo no anya dagiti parikot nga pagdadaanan nyo tibiyag. Ngamahan nyo ibilang dagita nga iso ti agbalin nga hadlang ti biyagyo. Hanyo kumakitaan nga digita, iso ti agbalin nga padagsen. No diket in palubos ti apo digita. Tapno di tayo nga iprove no kasanot tangken nyo nga Kristiyano kan soldado ni Kristo. Nga kunam apo, oray digito anya nga dumteng nga panubok balakid ken hindrances ken stumbling blocks ti panagbiag ko apo tumaliyawag ken ka ket patib keren help me to be strong and to endure hardness as a good soldier of Jesus Christ. Ket babaen ti parabor mo apo, ore adot dadagsen ko innaklat ta makigimong. Ore adot parikot ken problema innaklat ta makigimong. Gagawin ko pa rin ang aking ministry kahit marami akong problema. Kahit marami akong mga kabigatan at dagok sa buhay, Panginoon, ako't nandito maglilingkod at maglilingkod pa rin ako sa iyo. Nukasta ka, Kristiyano kakabsat, the Lord will be pleased. The Lord will elevate your worth and value as a Christian. So magmamanukay man, hangkay man nga isot ado kakabsat, ngam ananuwam tinakad ado, no awam magkalidad na. Iso nga urehang kay man nga dakkel nga kongregasyon. Ngam deta kalidad yo ibagak kada kayo. Listen to me very carefully. Agsauak nga kas pastor, dinggendak. Diyo kadiam mo, nga agbalin kayo nga natibker, napudno, nga Kristiyano, nga naipanagnagyo dayta nga kinapudnoyo, gapo ka dagiti panubok ti panagbiag. Listen to me. Dagiti papastor dita Hawaii, no makita da kay tukunada, I wish ada miyembrok nga kasta. Kita nyo? Ha? Orehang kay nga ado. Agarapaap to di pastor ko na I wish ada miyembrok nga kasta. Cheerful giver. I wish ada men ko nga kasta. I wish nga ada miyembrok nga kasta nga ore adot dadagsen na napudno nga mapan makigimong kapilya. With that kakabsat, listen to me. Diyo lang amo. Dakaitut usaran ti apo HBBC Waipahu Hawaii. Nga inspirasyon kadagiti daddo mga Pilipino nga Baptist ti sibubukil nga Hawaii. Taman manoa, dagiti kas kada tayo nga HBBC ti katangken ken katibker na iti panagserbi iti apo. Kaadwan nga Baptist dita compromiser. Kaadwan nga miyembro iti Baptist dita di pastor ti tinglen da, kontrolen da di pastor. Handaan mo't agtulnog iti commander. Handaan mo ti paidalan da iti mangidaulo kadakwada. Kaadwan nga Kristiyano nga Baptist dita Hawaii kakabsat, compromiser. Diba? Adada pa'y churches, hanggat ti pananguyaw, hanggat ti panangibaba. Ngamtap nun ipakita kada kayo. Nga dahito pa nagtagder yung mga Kristiyano, nagdakkel gayam kakabsat iti apektaran na. Nagdakkel gayam kakabsat. All for the Lord and for the glory of God. So nga kakabsat, hanyo nga rigaten nga lipaten tayo di bagbagi tayo. Hanyo nga rigaten dagiti problema kan panubok nga sumangbay ti panagbiag. Kadwa tayo ti apo. Bumilig kayo iti apo. Be strong in the Lord, in the power of His might. Be strong in the grace of God. Kat numakita ti apo nga napudno ka kakabsat, usaron na kanto nga testimonyo kadagiti ado nga Kristiyano. Listen to me. God is about to make a showcase of grace through your life. Anyo kung makungkuna,
Ijay lang main sanctuary, iti adar aramidon ti Apo, adayo kami mo't, hanyo kung nakakapsat. Gaputa ti may sang aldaw, da kay to HBBC Waipaho, tikas ti HBBC Bakara, usaran iti Apo for His glory and honor. But you need to be a brave and tough soldier of Jesus Christ. Lord Heavenly Father, we come to you with thanksgiving and praise. And now I am led. We don't normally do this, but right now, I would like to extend this invitation. As every head be bowed and every eye be closed, I would like to extend this invitation. No ti mensahe ti Apo, adda nakatukayan ti riknam. Adda nakatignayan ti pusom. Adda nakabendisyonan. Kat adda kayat mo nga idatag, isarita ka ni kararag iti Apo. Adda altar kan stage tayo di nakakabsat. No kaya yu ti tumakder, kat mapanagparintumang. Ingka di ta stage, kat agkararag kagat kunam Apo, thank you ti message ni Pastor. Thank you so much, Lord. I'm so blessed. I'm so encouraged today. Diyak kayat nga tibiyag ko agbalin nga boring nga routinary. I want my life to be a dynamic Christian life. You can come as husband and wife. Kadagkararag kaikot ko ng Apo, tulungan na kam nga agasawa. Nga agpartner kami nga mang saranget dagiti panubok ti biyag. Kad agpartner kami ti panagserbi making ka. Come on. Come forward kakamsan. You kneel down at the altar and say, Lord, help us to be a strong Christian. Adun dagiti na pagbaligyan mi, adun to pa'y nga karit ti sumangbay. Give us the strength and courage to stand for the Lord Jesus Christ. Just come forward. Come on. Come forward. Hanggang agad alumim. Amuyo kat hante ngamin nga inararamid deti ti nabayag. Amen and amen. Kararag da kami mo't nga pastor, da kam dagiti at dati front line. Pray for us, pastors. No hanyo kaya kang kapsat, you can kneel down where you are, right at your chair. Just kneel down where you are. No, dagiti problema kung dadagsen mo ita. Awan man ti makaam mo, dagita nga dadagsen, ngam iibkas mo ti Apo. Give them all to Jesus. Kunam, Lord, kung malaman mo, abibigatan ako. And I need you to help me, Lord. I need you to make me strong.